No mas peb tsis paub, peb tsis paub tias tshuaj dab tsi, peb tsis paub tias tsob yog pos tawg paj no xwb ne. Ntsia kev nram no, nram qhov zoo no. Ntsia kev. Tej hu lwg, lwg kus noj qaab kawg li, dlaim tawv noj qaab kawg nkaus cov phooj ywg. Lub noob ces noj ab ab tus tus ncauj, tab dlaim tawv mas noj mas qab tag tag zoo yuag. Qab zib no, peb hu ua txiv pos qus no na. Es cov no aub ncaws yeej tsim kawg no, aub pom yeej tsim los txog no ces aub tias yeej tsim los ua hmo noj no ces aub ua ntej na. Ho tus mi mi ces me aib ces tseem nyob tim tsev tos tos na. Me aib tseem nyob tid yeej tsis hu hu ces tus me aib tos tos wb ib hnub tav no ces wb nyuam qhuav los na ces tus me aub tseem zaum paiv pem na, zaum tsaws pem tos yeej tsim wb na, dhia dhia tuaj na. Aub nco yeej tsim wb thiab os. Dhia dhia tuaj na, dhia no ces mus yuav txog tsev na cov phooj ywg. Aub tuaj txog ntawd na, aub nco nco kawg li os. Aub dhia zom zaws los vag yeej tsim xwb na. Tso qhov ko es kuv qhib qhov rooj tso. Saib na, cov no ces yeej tsim wb mus, yeej tsim nqa ob lub thoob mus nqa dej na. Yeej tsim tuaj txog pem na. Yeej tsim nqa ob lub thoob. Yog no ces txij thaum yeej tsim wb ua neej los rau yog no ces yeej tsim khwv khwv thiab ces yeej tsim twb laus laus dub tag na. Yeej tsim coj saw los twb tsis dawb na. Es yeej tsim twb tsis zoo zoo nraug yaj thev nej pom na. Saib os, muaj neej ces khwv khwv li os. Tsis zoo li thaum uas tsis tau ua neej na. Es thaum tsis tau ua neej mas mus ncig qhov rau qhov saib hlau nkauj xwb na. Tab sis yog no muaj kuv ces tsis mus qhov twg na es niaj hnub los nyob khwv xwb ces sab sab li na. Dub los kav liam mas, ib chim pw ces kuv ntxuav kuv txhais ces txhuam ces dawb os koj txiv. Ib chim koj tsis ntxuav koj txhais, kuv ntxuav kuv txhais ces txhuam ib ntsis ces dawb mas. Yeej tsis khwv khwv thiab ces yeej tsis khoom npuav taw na. Ob peb hnub no taw dub tuaj thiab, ntsej muag los dub thiab. Zoo li yeej tsis yuag thiab no cov phooj ywg. Yog no ces yeej tsis muaj kuv ces niaj hnub los ua hauj lwm thiab ces yeej tsis twb tsis zoo nraug thiab twb tsis dawb na. Yog no nej tus phaj ej ces ib hnub tsuas muaj ntxaug zuj zus xwb os cov phooj ywg. Saib na, ib chim kuv tes thiab taw thiab no na, yawm dej pem no los ua ntawm no. Tus dej no ntev li pem saud los na. Ob cov phooj ywg, cov xyoob no mas loj, ua khaub nyiab li no mas cov xyoob no yog lawm xyoob uas tawv tawv es txiav tsis laib na. Txiav mas yuav tau rab riam ntse ntse xwb os, yog tsis tau rab riam ntse mas txiav mas hniv tias ntais tag li os. Cov ntoo no nws zoo nkauj na. Saib na, yog no ces ib chim nqa ob thoob dej thiab, hnyav hnyav li os. Ob thoob dej ob sab tes nce toj no na. Mus txoj kev no, mus tshuam saum no es mam li mus pem tsev no na. Ho yog txog siav kawg thiab, hais tsis tau lus li na. Ob, aub thiaj tuaj tom thiab lauj. Aub nco thiab lauj. Pab pawg tuaj tom wb lauj. Aub nco wb them lauj. Aub tuaj pab pawg wb. Aub tias wb mus dab tsi ib hnub no na. Twb yog wb mus kav kiag es ib hnub tsaus ntuj no aub mam pom. Aub nco peb. Thaiv pov, thaiv pov li. Tsam no tsaus ntuj ces koj tus qaib los na. Koj tus qaib ua qov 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 no los ces koj tus qaib ua qis qaus qis qaus qis qaus no los tom yeej tsim ib sab na. Ces nws yuav los nrhiav chaw pw no. Thaiv pov li, nws los txog no nws yuav los mus hauv tsev na ha. Niag aub tsis pub mus es niag aub khib khib mog. Niag aub khib khib no, niag aub tsis pub mus. Thaum koj tsis wb rau qhov uas txhob ntub dej qaib thiaj zoo khaws, ntub dej qaib tsis zoo khaws. Ob, thaiv pov li, koj tus qaib los noj hmo. Twb, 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 ub, saib aub cas paub nyiam qaib thiab no ho, es aub cas paub tawb qaib thiab no tiag. Nkaug tsev os. Nws tsis pub, thaiv pov li, nws tsis pub koj tus qaib mus tsev na es nws niam muaj muaj laij mas nws niam mus zoj hauv tsev, tawm zoj tuaj no, mus zoj hauv tsev no na. Zoo nkauj thiab os thaiv pov, koj tus qaib los no na. Saib mog thaiv pov, los ntawm kuv xub ntiag os. Tab sis cov niag qaib Hmoob Lauj tom no, niag npog npog taws, niag poj Hmoob Lauj no na, niag poj Hmoob Lauj dub dub pem tauj no ces niag pheej muaj ntsis cem cem no. Tus me nyuam hluas nkauj, tsis yog hluas nkauj na, me nyuam laus nkauj Hmoob li nram no ntshai ntshai a. Thaum twg nws los txog rau ntawm no ti nkaus tus poj Hmoob Lauj no ces tus poj Hmoob Lauj no tuaj kaug rau ces nws ntshai nws tsiv thiab na es nws yuav tau kom cov poj Hmoob Lauj no noj kom tsau tsau es tau cov poj Hmoob Lauj nraug Hmoob Lauj no noj kom tsau es nws mam los no na. Saib mog, Nws txav tsis tau ti kiag, Hmoob Lauj mas nyaum li nyaum xwb na. Cov qaib Hmoob Lauj no. Ob, zaum no aub yog yeej tsis aub mus ua tos thiab. Ob, aub mus nrog yeej tsis ncho tes no na. Mus hais yeej tsis hais tias ib hnub no wb mus dab tsi es tsaus ntuj no wb mam li tshwm ntsej muag na. Aub nco wb thiab no, aub los ntawm kuv, aub mus tom yeej tsis. Li ntawd na. Ob, cov phooj ywg, yeej tsis twb cog tau tso paj no es twb yoj yoj cua ces yog tias yeej tsis wb sib hlub ces yeej tsis cog cov paj no rau qab vaj tsib taug ces tsis ntev no ces cov paj no tawg paj los. Ces yeej tsis paub hais tias wb lub neej yuav nyob laus no ces yeej tsis twb mus lob ib tsob paj los cog rau qhov no na es twb tawg ib lub paj liab pliv li no na. Ces tawg ib lub paj liab liab li no lawm. Ho cov saum no nws tsis tau tawg na, nws tseem ua qaum qauv xwb, nws tsis tau tawg. Thaum twg cov qaum qauv no ntsa thiab ntsib tawg no nws mam tawg na. Ho lub hauv no ces nws twb tawg lawm. Es nws twb